พื่อนสหธรรมิกกัลยาณมิตรและท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ทั้งหลายการบรรยายครั้งที่แล้วมาเราได้พูดกัน3เรื่องคือเรื่องธรรมะเรื่องศาสนาและเรื่องพุทธะในวันนี้ก็รวมทั้ง3เรื่องนั้นเข้าเป็นเรื่องเดียวกันเรียกว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทSahatamika friends, Kalyana Mitra, and truth seekers who are interested in Dhamma. Yesterday we spoke about 3 main topics: the words Dhamma, Sasana, and Buddha. Today we'll speak about them all gathered together as one. That is, we'll talk about Paticca Samuppada, dependent origination. เมื่อเราพูดถึงเรื่องธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติกฎของปฏิจจสมุปบาทก็คือเรื่องธรรมชาติอย่างยิ่งเมื่อเราพูดถึงศาสนาพระพุทธศาสนาเราก็สอนเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติในทุกความหมายแล้วเมื่อพูดถึงพระพุทธเจ้าก็มีคำตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันท์อย่างนี้เป็นต้นดังนั้น3เรื่องมันจึงเป็นเรื่องเดียวกันแหละ When we speak of nature or Dhamma, then Paticca Samuppada is the law of nature. When we speak of the Sasana, Buddha Sasana or Buddhism teaches about nature, and this, of course, law of nature. And as for the Buddha, the one who sees Paticca Samuppada sees the Dhamma. The one who sees the Dhamma sees me, sees the Buddha. And so this is all the same subject. We're talking about the same thing. จากคำที่ตรัสว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นธรรมเห็นธรรมคือเห็นฉันท์นี่เราจะต้องเข้าใจความหมายให้ชัดเจนว่า สิ่งหรือบุคคลที่แสดงปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละองค์พระพุทธเจ้าแล้วก็ตัวกฎนั่นเองก็คือองค์พระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นกฎเราจึงมีพระพุทธเจ้าใน2ความหมายมาเป็นตัวกฎพระองค์หนึ่งเป็นตัวผู้บอกซึ่งกฎอย่างหนึ่ง When we say the one who sees Paticca Samuppada, that one sees the Buddha, we must understand this with subtlety. One Buddha, there is the Buddha who is a thing or person that shows, that demonstrates or reveals dependent origination. That thing or person is one meaning of Buddha. And then there is the Buddha which is the law itself, the law of dependent origination itself. So there are 2 Buddhas, or 2 kinds of Buddha. เราจะพูดสมัยก็ได้ว่า เราจะเห็นพระพุทธเจ้าในทุกสิ่งที่แสดงปฏิจจสมุปบาทแก่เรา We can say that we will see the Buddha in everything that reveals dependent origination to us.
ถ้าสิ่งที่แสดงปฏิจจสมุปบาทมีอยู่ทั่วโลกในที่ทุกคนทุกแห่ง ก็จะกล่าวได้เหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าก็มีอยู่ในที่ทุกคนทุกแห่งที่พร้อมที่จะแสดงปฏิจจสมุปบาทให้แก่เรา If we notice that dependent origination is in everything everywhere at all times in this world, then we will be able to say, then we can say that the Buddha is everywhere all the time at every place in this world, ready to reveal Paticca Samuppada to us. พวกเซนเขาก็พูดอย่างหยาบคายว่าพระพุทธเจ้ามีแม้ในกองขี้หมา The Zen Buddhists speak in a rather disrespectful way that the Buddha is even in the dog feces. ฟังดูก็น่าสนใจว่าแม้ในกองขี้หมาเราก็อาจจะเห็นอิทธปัจจยตาเห็นปฏิจจสมุปบาทได้ในความหมายหนึ่งด้วยเหมือนกันถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนี้เราก็จะโกรธว่าเขาพูดหยาบคายต่อพระพุทธเจ้า It's quite interesting that even in a pile of dog feces we can the law of dependent origination is being demonstrated all the time. So even though this is a bit crude, we can still see the Buddha in the dog feces. แต่เรามาทำความเข้าใจกันอย่างกว้างๆหรือประนีประนอมว่าเราอาจจะเห็นพระพุทธเจ้าได้ทุกแห่งเราอาจจะเห็นปฏิจจสมุปบาทได้ทุกแห่งเราจะเห็นธรรมะได้ทุกแห่งไม่ยกเว้นที่ไหน But if we speak broadly in a conciliatory way, we can say that we can see the Buddha everywhere at all times. We can see dependent origination in everything, everywhere. We can discover the Dhamma all the time in every place, in everything. พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าแต่ก่อนนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีเราบัญญัติแต่เรื่องทุกข์กับความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เท่านั้น The Buddha himself said once that whether in the past or the present, I teach only dukkha and the final quenching of dukkha. และเรื่องความทุกข์ระดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นคือเรื่องของปฏิจจสมุปบาทโดยตรง And this matter of dukkha and the remainderless quenching of dukkha is the subject of dependent origination in particular. แล้วก็เป็นเรื่องพระศาสนาเป็นตัวพระศาสนาด้วย And this is the religion itself, the sasana itself is right here. และทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติด้วย And all of this proceeds according to the law of nature. ดังนั้นเรื่องธรรมะก็ดีเรื่องศาสนาก็ดีเรื่องพุทธะก็ดีเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาท Therefore, this matter of the sasana, of the Dhamma, or even of the Buddha, all of it is the subject of dependent origination. ทีนี้ก็มาดูกันถึงเรื่องที่เราที่สมมติว่าเรานี่
เกี่ยวข้องกันกับปฏิจจสมุปบาทอย่างไรกันโดยละเอียด So now it's time to look closely, carefully to see how we relate, or how dependent origination relates to us. เราก็ดูทุกอนุทุกส่วนทุกอนุภาค particle ทุกส่วนของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องปฏิจจสมุปบาททั้งนั้นไม่ยกเว้น If we look at every atom and molecule in our bodies, we'll see that it's all nothing but dependent origination in all aspects and components of these bodies. เราจึงพูดได้ว่าร่างกายทั้งหมดนี่มันก็คือปฏิจจสมุปบาทหรือเต็มไปด้วยอาการของปฏิจจสมุปบาท So we can say that all of this body is dependent origination, or that this body is full up with nothing but Paticca Samuppada. เพราะว่ามันเต็มไปด้วยการปรุงแต่งของความทุกข์คือที่เรียกว่าสังขารสังขาระหรือสังขารแล้วการปรุงแต่งและสิ่งที่ถูกปรุงแต่งหรือผู้ปรุงแต่งนี่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลาในร่างกายของเรา We say this because this body is full of the concocting, the conditioning, the concocting of dukkha. There's both the things that are concocted, and there's the things which are the concoctors. All this, what is called sankhara, this concocting of dukkha, is going on in this body. ส่วนที่เป็นไปตามธรรมชาติยังไม่เกี่ยวกับทุกข์เราก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตาส่วนที่เป็นไปเพื่อทุกข์โดยตรงเราก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท The aspects which are just happening naturally and aren't concerned with dukkha, we call this itappajayata, conditionality. But the aspects which are concerned with the arising and quenching of dukkha is called Paticca Samuppada, dependent origination. แต่อย่าลืมว่าดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าเราใช้คำสองคำนี้สับสนหรือแทนกันอยู่เสมอ But as we said yesterday, we use these words often get mixed up or used interchangeably. เราจึงพูดได้ว่ามีอิทัปปัจจยตาหรือมีปฏิจจสมุปบาทอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของเรา So we say that there is itappajayata and paticca samuppada in this life of ours constantly, all the time. ส่วนที่มันงอกขึ้นมาหรือเจริญขึ้นมามันเปลี่ยนแปลงไปตามกฎเกณฑ์ของมันก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตาแต่ส่วนที่มันทำให้เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาเราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท The aspects which are arising and appearing and manifesting in their various ways, this we call itappajayata. But the part which is leading to the arising of dukkha, this we call Paticca Samuppada. เราจึงกล่าวได้ว่าอาการของอิทัปปัจจยตานี่มีอยู่ทุกขุมขนทุกขุมขนทุกเส้นขน And so we've said before that the condition
of itapajayata is in every pore of our body, in every cell. ที่นี่ก็จะมาดูค่าหรือความหมาย ของสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท So next we'll examine the value or meaning of the thing called Paticca Samuppada. ข้อแรกซึ่งเป็นข้อสำคัญว่าเราติดบ่วงอยู่ในวัฏฏะเพราะไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทเรามีกิเลสเราทำกรรมเรารับผลกรรมเรามีกิเลสเราทำกรรมเรารับผลกรรมอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะว่าเราไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท The first that we are trapped in a snare. We're snared into the cycle of samsara because we don't understand dependent origination. Defilement, kilesa, arises, and then we make karma, and from making the karma we receive the fruits of karma, and then there's more kilesa, more karma, and more fruits of karma, and we go spinning around in the defilements, karma, and results of karma because we don't understand dependent origination. We're trapped within this. แม้เราจะกล่าวอย่างทั่วๆไปหรือตามแบบฮินดูวัฏฏะก็คือเกิดมาแล้วก็ตายเข้าโลงแล้วก็เกิดมาอีกเกิดมาแล้วก็ตายเข้าโลงแล้วเกิดมาอีกจะพูดวัฏฏะกันอย่างนี้ก็ได้มันก็เพราะไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทเหมือนกัน Even if we speak like the Hindus and say that the vata, the cycle, is that of being born physically and then dying at the end of one's life and then being reborn in another life and then dying and reborn in another life. Even if we speak like the Hindus, this spinning around from life to life is still the result of not understanding dependent origination. และข้อต่อไปว่าเพราะไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทจิตนี้มันยุ่งเหมือนกับได้ยุ่งคือได้ที่ไม่มีการจัดอย่างเป็นระเบียบหรือเป็นเศษได้เอามาจับกลุ่มรวมกันเข้าเป็นกลุ่มได้อย่างนี้มันเรียกว่าได้ยุ่งอย่างมากๆจิตยุ่งเหมือนก็ได้ยุ่งเพราะไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท The second is that this mind is all tangled up. It's a disheveled mess, just like a tangled ball of thread where it's all wrapped up and knotted and just a mess. Because we don't understand dependent origination, the mind is all tangled up, confused. It's just a mess, just like a knotted up entangled ball of string. นี่ท่านเปรียบด้วยคำเปรียบอีกคำหนึ่งว่า จิตยุ่งเหมือนเซิงหญ้ามุนชะหญ้าปัปปะชะคือเป็นหญ้าทวารชนิดหนึ่งซึ่งมันยุ่งจนเหลือที่จะจับได้ว่าตรงไหนเป็นต้นตรงไหนเป็นปลายไอ้มุนชะหรือปัปปะชะนี่เป็นภาษาบาลีภาษาไทยเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูว่าหญ้าชนิดหนึ่งเรียกที่แถวนี้ว่าเรียกว่าหญ้าริเผาเอาไปสารเป็นเครื่องเป็นกระเป๋าเป็นดีมากแพงมากงามมากหญ้านี่ยุ่งอย่างที่จะดูว่าตรงไหนต้นตรงไหนปลายสมมติเอาทีว่าเหมือนกับหญ้านี่มุนชะหรือปัปปะชะจิตยุ่งเหมือนหญ้านี่เพราะไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท The Buddha also compared the mind to
a kind of grass which in Pali is called muncha or papacha. It's some kind of grass that is so tangled up that you can't tell its beginning from its end. You can't sort out where it starts and where it ends. In Thai, it's not exactly certain what kind of plant this would be, but it's probably this one kind of plant which can be stripped and separated and then used for weaving very fine and delicate baskets. That's probably what it is, and it's a plant that's all kind of tangled up within itself. This is what the Buddha compared the mind to. หญ้านี่ก่อนนี้ที่วัดเราก็มีมากเดี๋ยวนี้เขาเอาไปหมดแล้วเขาไปใช้ประโยชน์กันหมดแล้ว In the past, we had a lot of this grass here at this wat, but the people took it away and made things out of it, so now we don't have any more. ทีนี้ก็ดูต่อไปเพราะว่าไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทก็ไม่รู้พระพุทธเจ้าองค์นิรันดรเกี่ยวผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเพราะไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทจึงไม่เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์นี้คือพระองค์นิรันดรนอกประวัติศาสตร์ไม่ประสูติไม่ตรัสรู้ไม่นิพพานมีอยู่ตลอดกาลองค์ที่สำคัญมากเราไม่รู้จักเพราะเราไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาท Next thing to look at is that because we don't know dependent origination, we don't know the eternal Buddha. Because we don't understand Paticca Samuppada, we don't know this Buddha that when he was saying, he who sees dependent origination sees the Dhamma, he who sees the Dhamma sees me. This Buddha, which is the law of dependent origination, this eternal Buddha, the Buddha that is outside of history, the Buddha that isn't a person, the Buddha that was neither born, awakened, or entered, the Buddha that never entered Nibbana. This eternal Buddha we don't know, we don't understand, because we haven't seen dependent origination. กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็กล่าวว่าเพราะไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทก็ไม่รู้พุทธศาสนาไม่รู้จักพุทธศาสนาซึ่งเป็นเรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์ตามหลักของปฏิจจสมุปบาท Or we can say that because we don't know this matter of dependent origination, we don't know Buddhism. We haven't really found Buddhism because the Buddha Sasana is all about dukkha, the arising of dukkha and the quenching of dukkha. And until we understand Paticca Samuppada, we don't really know what Buddhism is. เรื่องทุกข์กับดับทุกข์นี่เราเรียกกันสั้นถ้าเรียกกันอย่างสั้นๆเราเรียกว่าเรื่องอริยสัจถ้าเรียกกันอย่างเต็มที่อย่างกว้างขวางเต็มที่เราก็เรียกว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาท This business of the arising and quenching of dukkha, if we speak in rather simple terms, we call it the Ariya Satya, the Four Noble Truths. But if we speak in all its implications and details, then we speak of Paticca Samuppada. เราอาจจะเรียกได้อย่างถูกต้องว่าเรื่องอริยสัจธรรมดานี่เราเรียกว่าอริยสัจเล็กเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั้นเราเรียกว่าเรื่องอริยสัจใหญ่เรามีอริยสัจใหญ่และอริยสัจเล็กแต่ก็เป็นเรื่องเดียวกันคือเรื่องดับทุกข์ด้วยกัน The ordinary formulation of the Noble Truths we can call the little Ariya Satya, and then
the explanation in terms of the classical explanation in terms of Paticca Samuppada can be called the big Ariya Sat, or the big noble truth. So we've got the little Ariya Satya and the big Ariya Satya, but it's still the same thing. It's still the same matter of dukkha and the quenching of dukkha. Don't think that it's two different things. ถ้าเราพูดถึงกันเพียง4ประเด็นเราเรียกว่าเรื่องอริยสัจ4แต่ถ้าเรามาพูดกันถึงเรื่องขาเกิด12ประเด็นขาดับ12ประเด็นเป็น24ประเด็นอย่างนี้เราก็เรียกว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่แท้ก็เรื่องเดียวกันเพียงแต่ละเอียดหรือหยาบว่าหยาบหรือว่าละเอียดกว่ากันเท่านั้นเอง If we speak of the 4 points of it in terms of 4 basic points, then it's called the 4 noble truths or the little Ariya Satya. But if we talk about the 12 points or conditions of arising and the 12 points conditions of quenching, then we can call it, then there are 24 altogether. So if we speak in this kind of detail, we call it the Paticca Samuppada. จะพูดอีกอย่างหนึ่งให้เป็นความกว้างทั่วๆไปว่าเพราะไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทหรือกฎของปฏิจจสมุปบาทเราก็ไม่รู้จักพระเจ้าพระเป็นเจ้าที่มีอยู่ในทุกปรมาณูของสากลจักรวาลทุกปรมาณูของสากลจักรวาลมีพระเจ้าองค์นี้สิงสถิตอยู่ Or if we speak even more broadly and openly, we can say that because we don't know Paticca Samuppada, we don't know the God that is omnipresent in every atom, every molecule throughout the cosmos. This God that is everywhere, we haven't yet seen because we don't understand Paticca Samuppada. ทั้งหมดนี่คือความหมายคุณค่าของเรื่องปฏิจจสมุปบาทจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดควรจะศึกษาเพื่อการดับทุกข์ของเราโดยเฉพาะ So all of this is the value or meaning of Paticca Samuppada. It's a very important, a most important thing which we all ought to study for the sake of quenching dukkha. That's the only reason for studying it. ต่อไปนี้ก็จะดูกันที่ลักษณะของปฏิจจสมุปบาท Next we'll consider the lakkhana or the characteristic, the character or nature of Paticca Samuppada. พระอานนท์กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเท่าที่ข้าพระองค์รู้สึกในใจนี้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องลึกพอประมาณไม่ลึกซึ้งอะไรลึกพอประมาณยาวะคัมภีโรนี่มันลึกพอประมาณพระพุทธเจ้าท่านอย่าพูดอย่างนั้นแกอย่าพูดอย่างนั้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องที่ลึกที่สุดลึกถึงที่สุดลึกจนไม่รู้จะลึกกันอย่างไรมีลักษณะลึกอย่างนี้ There was one time when Ananda, the Buddha's attendant, said to the Buddha, as far as I feel, or in my opinion, Paticca Samuppada is rather profound.
He used the word rather profound. He didn't use the word extremely profound or anything like that, but it's something pretty deep. And the Buddha replied, don't say that, don't say that. Paticca Samuppada is the most profound thing. It's so profound, so deep, that we can't see exactly how profound it is. ลึกเหลือประมาณนี่เมื่อว่าเข้าใจได้ยากคือละเอียดแล้วซับซ้อนแล้วก็เกี่ยวพันกันกับเรื่องอื่นๆลึกเหลือประมาณแต่ก็ว่าไม่ใช่จะลึกจนเข้าใจไม่ได้ลึกเท่าไรก็ยังพอเข้าใจได้คนจึงควรพยายามเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทIt's inestimably profound, which means it's very subtle, it's so detailed, and it's associated and connected to so many things that it's very difficult to understand Paticca Samuppada thoroughly. But this doesn't mean it's impossible to understand. Although it's incredibly profound, detailed, subtle, and interconnected with everything, nonetheless, we can understand it. For this reason, we all ought to try to understand, to penetrate Paticca Samuppada. มันก็เป็นเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่เองที่พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วใหม่ๆท่านคิดว่าไอ้เรื่องที่ตรัสรู้นี่มันลึกเกินไปไม่มีใครเข้าใจได้สอนมันเหนื่อยเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็คิดว่าจะไม่สอนแต่ประเดี๋ยวท่านก็คิดว่ามันจะมีสัก 2-3 คนมีคนบางคนที่อาจจะรู้ได้ถ้าเราไม่สอนคนเหล่านี้ก็เสียประโยชน์ไปเพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะสอนขอให้พวกเราทุกคนเหล่านี้อยู่ในจำนวนบางคนที่พอจะเข้าใจได้จะได้รับประโยชน์จากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี่คือเรื่องปฏิจจสมุปบาทกับเรา It's exactly this thing of dependent origination in which the Buddha was awakened. The Buddha awakened to exactly this. And then it's about this that he thought it was too profound to teach. Right after the awakening, when he thought that this truth was too deep for people to understand, so he thought he wouldn't bother to teach it. But then a little bit later, it occurred to him, well, there might be 2 or 3 people who could understand it. That in this world there ought to be some people who could understand dependent origination. And if he didn't teach about it, then these people would lose the opportunity and would get no benefit from it. So he decided to teach. And so all of us ought to take this to heart and try to understand it so that each of us, would we all please, each of us be within those few people who are able to understand dependent origination. It's up to us whether we want to understand it or not. เรื่องปฏิจจสมุปบาทไม่อาจจะศึกษาได้โดยลำพังการฟังจากผู้อื่นปรโตโคสะการโฆษณาของผู้อื่นเป็นการอ่านหนังสือการพูดกันแม้แต่ที่เรากำลังพูดกันอย่างนี้ก็ยังเรียกว่าฟังจากผู้อื่นไม่อาจจะสำเร็จโดยการฟังจากผู้อื่นอย่างนี้ However, Paticca Samuppada is something that we won't be able to understand
with total success just by listening to others, just by hearing others. It's parata gosa, the sound of others, isn't enough for us to successfully penetrate Paticca Samuppada. Whether reading books or discussing it with others or even listening to a talk like this, just the sound of others, the parata kosa, won't be enough for us to truly understand dependent origination. ข้อนี้หมายความว่าต้องศึกษาจากตัวเองจากตัวชีวิตเองจากตัวชีวิตของเราเองแม้ว่าเราจะต้องฟังจากผู้อื่นเพราะว่าเราไม่รู้ในทีแรกเราก็ต้องเอามาทำให้มันเป็นเรื่องตัวเองเรื่องชีวิตของตัวเองเรียกว่าทำโยนิโสมนสิการแล้วก็ทำปัญญาวิปัสสนาให้เกิดขึ้นนี่จึงจะสามารถรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท What this means is that we must study this matter for ourselves. We must investigate it for ourselves. Even if we have to listen to somebody else explain it at first in order to get the method to see how to do it, then we need to investigate it ourselves. We need to do what is called yoniso manasikara. We need to go into this subtly with reason. We need to investigate it within our own minds in order that panya, wisdom, and vipassana, insight, can arise. กล่าวให้ชัดอย่างหนึ่งก็ต้องกล่าวว่าเราจะต้องศึกษามันอย่างวิทยาศาสตร์อย่าศึกษามันอย่างฟิลโสฟีอย่างวิทยาศาสตร์ก็คือไม่ต้องมีการคำนวณไม่ต้องมี speculation ในแบบใดๆเราจะมองลงไปโดยตรงที่ตัวทุกข์เอาตัวความทุกข์มาเป็นวัตถุของการศึกษาอย่ามี hypothesis ใดๆมาใช้แทนถ้าอย่างนั้นมันเป็นฟิลโสฟีและไม่อาจจะรู้จักปฏิจจสมุปบาทเลยเนี่ยเป็นหลักการที่ว่าเราจะต้องศึกษาปฏิจจสมุปบาทอย่างวิทยาศาสตร์อย่าศึกษาอย่างฟิลโสฟีเป็นต้นจนเขาชอบศึกษากันมาก To make it a little more clear, we can say that we must study this. We must practice this scientifically. Don't study this philosophically. To study this in a speculative way, just to think about it, make conjectures, draw inferences and things like this. This is not the proper way to study, to investigate Paticca Samuppada. We must study it scientifically, which means to start with the reality of dukkha, which all of us can observe, and then investigate that scientifically. Don't use any hypotheses. Don't use any assumptions. Just use the reality itself. Deal with dukkha itself and start from there. So avoid investigating or approaching this philosophically, speculatively, like is so popular in the world. To really get to the bottom of this, we need to approach it and investigate it scientifically. แต่ว่าถ้าใครอยากจะศึกษาปฏิจจสมุปบาทอย่างฟิลโสฟีก็ได้เหมือนกันแล้วเขาก็รู้อย่างฟิลโสฟีรู้พุทธศาสนาอย่างฟิลโสฟีมันดับทุกข์ไม่ได้มันป่วยการมันว่าแต่ฟิลโสฟีพูดกันไม่รู้จักจบ However, if you wish, you're welcome to study it philosophically. If you want to investigate and ponder upon dependent origination until you have a very subtle and lofty philosophical understanding of it, you're quite welcome to do so. But it won't quench dukkha.
it'll be a total waste of time. But if you want, you can do it. แต่ความจริงข้อนี้มันก็เนื่องเข้ามาในขอบเขตของเราที่จะศึกษาปฏิจจสมุปบาทอย่างธรรมะหรือวิทยาศาสตร์ด้วยเหมือนกันที่ตลอดเวลาที่เรายังดับทุกข์ไม่ได้ยังไม่เห็นจริงโดยประจักษ์ว่าดับทุกข์ได้โดยเหตุนี้ ปฏิจจสมุปบาทก็มีลักษณะเป็นฟิโลโซฟีแก่เราอยู่ไม่น้อยจนกว่าเมื่อใดเราดับทุกข์ได้ตามวิธีนั้นปฏิจจสมุปบาทจึงจะกลายเป็นวิทยาศาสตร์สำหรับเราสำหรับพระอรหันต์แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นวิทยาศาสตร์เป็นตัวแล้วแต่สำหรับพวกเราบุถุชนนี่มันก็เป็นฟิโลโซฟีไปบ้างไปก่อนจนกว่าจะดับทุกข์ได้ Nonetheless, this philosophical side of dependent origination still is something that we're involved with because of our personal limitations. As long as we have not fully realized dependent origination, as long as we have not fully been able to use it to quench dukkha, then our understanding of it will still be somewhat philosophical and speculative. It won't be until we can quench all dukkha that our understanding is truly scientific. In fact, it's only the arahant who has a fully scientific understanding of dependent origination. For the rest of us, our understanding is more or less philosophical. เราจะสอนปฏิจจสมุปบาทแก่เด็กๆก็ได้แล้วเราจะเห็นได้ว่าในการสอนนั้นเป็นวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์ซึ่งเราจะลองดู If we wish, we can teach Paticca Samuppada to children. If we do this, we'll see that it's absolutely scientific. So why not give it a try? เราบอกให้เขาดูเห็นเข้าใจตามลำดับว่ามีดวงอาทิตย์เขามีดวงอาทิตย์น้ำในโลกนี้ก็ระเหยขึ้นไปพอน้ำระเหยขึ้นไปมันก็มีเมฆถ้ามีเมฆมากพอฝนมันก็ตกลงมาพอฝนตกลงมาทางเดินของเราก็เปียกที่ทางเดินของเราเปียกแกก็ลื่นแกก็หกล้มแกก็หัวแตกแกก็หัวเจ็บแผลหัวแตกแกก็ต้องไปหาหมอก็พยายามรักษากันให้แผลของแกหายแล้วแกก็หายเจ็บนี่อาการทั้งหมดนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติอย่างนี้เรียกว่าอาการของปฏิจจสมุปบาทจะสอนได้แม้แก่เด็กเล็กๆให้เข้าใจหลักการของปฏิจจสมุปบาท So we can explain to them until they observe, can see and understand that there is the sun, and because of the sun, the water in the lakes and oceans evaporates. Because of the evaporation, it gathers, clouds form. When there are enough clouds and they become sufficiently heavy, then rain falls. Because the rain falls, the place where we walk is wet. Because our path is wet, actually it's not because the path is wet, the child slips and falls down. It's best to take a real life experience. Because of slipping and falling, the child cracks its head open. And because of cracking its head, there is a lot of pain. The child goes to the doctor. Because of going to the doctor does its best to heal the child. And then because of this, the child is healed and feels better.
So all of this has the characteristics of the law of nature. So we can take ordinary experiences from the lives of children and use it to show them this law of nature. เราอาจจะสอนให้แก่ชาวนาเขาทำนาไม่ดีหรือว่าเนื่องมาจากฝนไม่ตกไม่มีน้ำจะทำนานี่ก็ได้หรือว่าแกทำนาไม่ดีไม่ถูกต้องก็ได้แกก็ไม่ได้ข้าวเปลือกแกก็อดอาหารถ้าทำนาถูกต้องฝนก็ดีแกก็ได้ข้าวเปลือกแกก็ไม่อดอาหารอย่างนี้ปฏิจจสมุปบาทง่ายๆของชาวนา Or we can teach it to ordinary farmers that if the rain doesn't fall, or if they don't plow their fields and plant and maintain the crops properly, if due to these various conditions, then they don't get a good harvest. They don't harvest any paddy, and so they don't have enough to eat. But if the rain is good enough and they farm properly and take care of the crop, then they have a good harvest, they get enough paddy, and they have enough to eat. So even for farmers it's possible to explain, to teach the fact of dependent origination. หรือว่ามองดูกันในพวกเราเองเป็นพระเป็นเณรเราไม่มีความอดกลั้นอดทนเราไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่ศึกษาดีไม่มีความรู้ดีแล้วก็มีแต่จะทำผิดทำไม่ดีมากขึ้นในที่สุดก็ต้องลาสิกขาไปนี่ก็เป็นปฏิจจสมุปบาทได้เหมือนกันและควรระวังอย่างยิ่งใกล้ตัวที่สุด Or we can even speak to monks and novices like ourselves. Because we don't have any patience and endurance, because we're lacking in hiri, ottappa, moral shame and the fear of doing wrong, because our study and practice isn't sufficient, isn't proper, we start to do bad things, we start to behave improperly, and eventually we have to leave the training, we must disrobe because of these various factors. So even in a monk disrobing, we can see the activity of dependent origination. ที่นี่เราก็จะได้พิจารณากันถึงตัวปฏิจจสมุปบาทฟอร์มูล่าของตัวปฏิจจสมุปบาทว่ามีอยู่อย่างไร Next we'll examine the formula of dependent origination to see what it's like, what it has to say. ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านรู้สึกว่านั่งอยู่คนเดียวนั่งอยู่องค์เดียวท่านก็สาธยายคือกล่าวปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาว่าจักขุญจะปฏิจจรูเปจะปฏิจจอุปัชชติวิญญาณังปิณังธัมมานังสังคติภัสโสภัสสะปัจจยาเวทนาปัจจยาตัณหาปัจจยาอุปาดานังอุปาดานปัจจยาภโวภวปัจจยายาติปัจจยาชรามรณะโสกะอิมัสสะเกวลัสสะทุกขขัสสะสมุทัยโยโหติเนี่ยท่านว่าทำนองสบายคือไทยที่สุด
ใจความว่าเพราะอาศัยเพราะตากับรูปมาถึงกันเข้าก็เกิดจักษุวิญญาณเพราะ3ประการนี้คือตากับรูปจักษุวิญญาณถึงกันอยู่นี่เรียกว่าผัสสะมีผัสสะเป็นปัจจัยก็เกิดเวทนามีเวทนาเป็นปัจจัยก็เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยก็เกิดอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยก็เกิดภพภพเป็นปัจจัยก็เกิดชาติชาติเป็นปัจจัยก็เกิดชรามรณะและกองทุกข์ทั้งปวงนี่เป็นปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธองค์ทรงนำมาสาธยายในบางคราวบางโอกาสด้วยพระองค์เองแก่พระองค์เองลำพังพระองค์องค์เดียวนี่ปฏิจจสมุปบาทที่เข้าใจได้ง่ายที่สุด There was one time the Buddha was sitting by himself in the forest, and not in the forest, in the guti. Huh? In the guti. In the guti. In a guti somewhere, and he used this time to recite to himself the following. Chaksuja Rupeja Upachati Vinyanam Upachati Vinyanam บาลีนี่ไม่ต้องมาแต่คำแปลกันนะ Okay, we can skip the Pali this time. The meaning is due to I in form, consciousness, sense consciousness arises. The 3 together are patsa, contact. Due to contact there is feeling. Due to feeling there is craving. Due to craving there is attachment. Due to attachment there is bhava, becoming or existence. Due to existence there is birth. And due to birth there is old age, death, sorrow, etc. In this way, this is the arising of all dukkha. This is something the Buddha, when he was, from time to time, would recite to himself, usually when he was alone, when he was feeling relaxed and comfortable. He would recite this formula of dependent origination. This version of Paticca Samuppada is quite easy to understand, and so it's a good starting place for us. เมื่อท่านสาธยายไส้ทางตาเรื่องทางตาหมดแล้วท่านก็สาธยายเรื่องทางหูหมดแล้วก็ทางจมูกแล้วก็ทางลิ้นแล้วก็ทางผิวหนังแล้วก็ทางใจจนครบทั้ง6หมวดเลย After he had recited the dependent origination that begins with the eye, then he went on to the ear, then the nose, the tongue, the body, and the mind. So he recited all 6 groups or areas. ที่เผอิญภิกษุองค์หนึ่งมันแอบอยู่ข้างๆพระพุทธเจ้าท่านเหลียวไปเห็นนี่แกอยู่นี่เอาไปนี่เป็นอาทิพรหมจรรย์ starting point of พรหมจรรย์เอาไปท่องเอาไปจำเอาไปที่นี่เป็นเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าท่านมาสาธยายเอง It turns out there was a bhikkhu nearby, and who was listening without the Buddha knowing. Then the Buddha noticed that this monk was there, and he said, come here, memorize this and then take it to investigate. The Buddha called this the Ati Brahmacharya. This is the starting point, the beginning of the sublime life of the Brahmacharya. And so you should learn this and examine it carefully.
มันมีความสงสัยเกิดขึ้นว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงเอาเรื่องปฏิจจสมุปบาทมาสาธยายมารีไซต์นี่ถ้าเด็กๆมันท่องสูตรคูณมันก็มันยังจำไม่ได้หรือถ้าคนหนุ่มเขาร้องเพลงเพราะว่ากิเลสมันต้องการเขาก็ร้องเพลงพระพุทธเจ้าสาธยายปฏิจจสมุปบาทนี้ด้วยเหตุของอะไรเป็นที่น่าสงสัยและเข้าใจยากผมคิดว่าเพราะความสำคัญของปฏิจจสมุปบาทที่พระองค์ทรงคุ้นเคยมากก่อนตรัสรู้ก็ค้นแต่เรื่องปฏิจจสมุปบาทวันตรัสรู้ค้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทตลอดคืนแล้วก็ตรัสรู้ท่านตรัสรู้แล้วก็ยังมาพิจารณาปฏิจจสมุปบาททบทวนอยู่อีกเป็นอันมากมันจึงฝังแน่นอยู่ในความรู้สึกของพระองค์จึงพอมีโอกาสมันก็หลุดมาทางปากของพระพุทธองค์เหมือนกับว่าคนหนุ่มเขาร้องเพลงเล่น Many of us wonder how it would be or why it would be that the Buddha would sit there by himself reciting this dependent origination. Children, like to make noises and things to entertain themselves, like children do. And then young people like to sing all kinds of love songs and things inspired by their defilements. But why would the Buddha sit there, just quietly reciting this to himself? This is something rather difficult to understand, and people don't quite agree on it. I think that the reason this happened was because the Buddha was so familiar with dependent origination. He had been examining it so deeply and for so long that it just kind of came out. Before the awakening, Prince Siddhartha investigated this especially. He really went into this deeply and then was fully awakened through understanding it thoroughly. Then even after becoming the Buddha, he continued to examine this and to go into it in all kinds of detail. So it seems he was so familiar. The realization, the understanding of Paticca Samuppada was so firm in his heart that it seems it just kind of came out when there was an opportunity. He was feeling relaxed, and then it just kind of came out like he was singing a song to himself. ผมก็เลยตั้งชื่อปฏิจจสมุปบาทชุดนี้ว่าปฏิจจสมุปบาทฮัมเพลงขอให้เราทุกคนเนี่ยสาธยายปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้กันเถิดแทนการร้องเพลงจะเรียกว่าร้องเพลงก็ตามใจจะร้องเพลงเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็จะมีประโยชน์มากทีเดียว For this reason, I now call this version of Paticca Samuppada the humming dependent origination. And so we encourage you all to hum this to yourself. Instead of, humming songs or singing all kinds of worthless songs like ordinary people do, it's much more useful to recite this dependent origination to oneself. You can hum it to yourself, or even if you like to sing, that's okay. You can sing this to yourself. This kind of humming or singing has tremendous value. So if you wish, you're welcome to do so. ปฏิจจสมุปบาทนี้สั้นกว่าน้อยกว่ามีเพียง8หรือ9อาการแล้วขึ้นต้นด้วยอายตนะภายในกระทบอายตนะภายนอกเกิดวิญญาณเกิดผัสสะเกิดเวทนาไปจนตลอดมันจึงมีลักษณะสั้นกว่าพอมาถึงปฏิจจสมุปบาทใหญ่เต็มรูปก็เพิ่มเข้าข้างหน้าตอนต้นอีก2อาการ
มันมีคำขึ้นต้นว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลางเรื่อยไปจนตลอดเหมือนกันเลยผิดข้างต้นที่เพิ่มอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปเข้ามาเท่านั้นแหละ This humming version is shorter. It has basically just 8 or 9 stages or conditions. It begins with the inner sense base, the inner ayatana, coming into contact or interacting with the outer ayatana, and then consciousness arises. These three are patsa, and then arises vedana, tanha, and so on, all the way to dukkha. This is the short version. It's more simple and easier to understand. The long version is basically the same, but adds a few more conditions or stages at the beginning. There is avijja. Due to avijja, there is sankhara. Due to sankhara, arises consciousness. Due to consciousness, there is nama-rupa. Then due to nama-rupa, there are the salayatana. And then from there on, it's exactly the same. It's just a little bit different. The long version is just a little bit different at the beginning, but it's still basically the same thing. ทีนี้เราจะศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทใหญ่ปฏิจจสมุปบาทสมบูรณ์ว่าเริ่มด้วยอวิชชาธาตุอวิชชานี่เป็นธาตุเป็นธาตุชนิดหนึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติอวิชชานี่เมื่อได้โอกาสก็ทำการปรุงหรือมีอำนาจในการปรุงอวิชชามีอำนาจในการปรุงทำหน้าที่ปรุงจึงว่าอวิชชาให้เกิดสังขารคือการปรุงอวิชชาสภาพที่ปราศจากความรู้ทำให้เกิดการปรุงที่นี่การปรุงนี่ก็ไปเอาวิญญาณธาตุตามธรรมชาติเอามาปรุงให้กลายเป็นวิญญาณธาตุทางอายตนะนี่ก็เกิดวิญญาณธาตุทางอายตนะขึ้นมาเพราะการปรุงของอวิชชาโดยสังขาระนะสั้นๆก็ว่าอวิชชามีอำนาจการปรุงก็ไปเอาวิญญาณธาตุมาปรุงเป็นวิญญาณธาตุในทางอายตนะคือเรื่องจิตใจระบบจิตใจทั้งหมดขึ้นมาพอมีระบบจิตใจแล้วมันก็ง่ายที่จะมีสิ่งที่เรียกว่านามรูปคือจิตใจกับร่างกายกับจิตใจตลอดเวลาที่ยังไม่มีวิญญาณในระบบจิตใจร่างกายก็ไม่มีความหมายอะไรพอได้มามันก็เกิดเป็นสิ่งสมบูรณ์เป็นร่างกายและจิตใจเป็นนามรูปได้นามรูปขึ้นมาก็เป็นที่ตั้งของอายตนะทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็จะมีการปรุงต่อไปเป็นผัสสะเป็นเวทนาอย่างเดียวกับปฏิจจสมุปบาทอย่างย่อเข้าใจยากตรงที่ว่าอวิชชาธาตุไม่รู้นะมีอำนาจการปรุงแต่งก็ปรุงแต่งวิญญาณธาตุเป็นวิญญาณทางอายตนะวิญญาณทางอายตนะเกิดขึ้นแล้วนามรูปก็เกิดขึ้นเป็นที่ตั้งแห่งอายตนะให้อายตนะทำหน้าที่ต่อไปนั่นก็มีผัสสะเวทนาจนตลอดเนี่ยปฏิจจสมุปบาทใหญ่สมบูรณ์เข้าใจยากตรงนี้เราเพิ่มเข้ามา4หัวข้อ Now we'll look at the long version. The long version begins, there's the avijja dhatu, the element of ignorance which is all around. It's kind of general in the atmosphere or something. Through this avijja dhatu,
this, when it gets an opportunity, when there's an opportunity, then ignorance or the element of not knowing then begins to concoct. It leads to the influence or power of sankhara, of concocting. And so because of when there's an opportunity, then avijja dhatu comes into action, it manifests, and then there's avijja, not knowing. And due to not knowing, there begins to be concocting. Without ignorance, nothing would be concocted, nothing would be conditioned, and there wouldn't be any sankhara. But through ignorance, there arises this power of concocting. Concocting now has an influence. It has power over things. Then this sankhara concocts the vijnana dhatu, the consciousness element which is around, is then concocted through this ignorant concocting. It's concocted into sense consciousness, the consciousness that clearly knows the various objects of experience, of the very sensual objects. And so there is avijja. Due to avijja, there's the power of concocting. Due to the power of concocting, there arises the consciousness element is concocted into sense consciousness, which means, and then the mind is there. Once there's the mind, there can be the thing we call nama-rupa. Without consciousness, without mind, it's pointless to speak of a body. But once there is vijnana, which stands for the consciousness and then all the mental things that arise from it, then one can have nama-rupa, the body-mind complex. Then once there is nama-rupa, there are the salayatana, the sense organs and sense objects. And then there's contact, feeling, tanha, upadana, and so on, as we've already heard. So the end part is the same as the short, concise humming version. But at the beginning is other elements. And this is where it's difficult to understand. The later part is quite straightforward, clear, and easy to observe in life. But the first part is much more difficult. That avijja, not knowing, this not knowing things as they really are, leads to this power or influence of concocting. Concocting has influence. And so the vijnana dhatu is cooked up, is concocted into sense consciousness. And then there arises nama-rupa. This is the part where it's difficult to understand. The later half is pretty straightforward. ที่กล่าวมาข้างต้นว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องลึกซึ้งที่สุด เข้าใจยากที่สุดมันก็ตรงที่ว่าอวิชชาจะเกิดสังขารอย่างไรสังขารจะเกิดวิญญาณอย่างไรวิญญาณจะเกิดนามรูปอย่างไรเกิดนามรูปแล้วก็มีอาจนะนี่ต่อไปนี่เข้าใจง่ายแล้วก็เหมือนกันกับปฏิจจสมุปบาทสั้นปฏิจจสมุปบาทยาวมันมีอยู่4ข้อข้างต้นมันเข้าใจยากที่เราไม่ต้องสนใจก็ได้เอาปฏิจจสมุปบาทสั้นเราก็ยังเห็นแต่ชัดว่ามันเต็มความหมายเหมือนกันพอตากระทบรูปเกิดจักษุวิญญาณเมื่อ3อย่างนี้ทำงานร่วมกันอยู่เรียกว่าผัสสะในขณะผัสสะมันยังมีอวิชชาอยู่ที่ผัสสะเป็นอวิชชาผัสสะเป็นผัสสะโง่นี่ผัสสะโง่อวิชชาอำนาจของอวิชชาก็ทำให้เดินไปจนถึงความทุกข์มันอวิชชามันทำหน้าที่มา
ตั้งแต่แรกแล้วยังมาทำหน้าที่สำคัญตรงผัสสะมันขอให้ควบคุมให้ดีอย่าให้ผัสสะเป็นอวิชชาผัสสะความทุกข์ก็ไม่เกิดการปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทก็มีสติควบคุมอย่าให้อวิชชาเข้ามาเป็นใหญ่มาควบคุมไล่อวิชชาออกไปเสียมันก็ไม่เกิดความทุกข์นี่สะดวกที่สุดแล้วที่เราจะศึกษาปฏิจจสมุปบาทอย่างสั้นอย่างที่พระพุทธเจ้ามาสาธยายนี่เรื่องกันที่ตาหูเกิดจากสุวิญญาณไปเรื่อยจนถึงเกิดทุกข์ก็เป็นเรื่องเดียวกันทั้งอย่างยาวและอย่างสั้น Earlier when we mentioned how the Buddha said that dependent origination was very profound, this is because of the first few conditions or links. This is where it's so difficult to understand. The latter part is probably what Ananda was talking about. But when we ask, how does avijja lead to sankhara? And how does this power of concocting lead to vijnana? And from vijnana, how does there arise nama rupa? These 3 or 4 conditions at the beginning, this is the part that's so very subtle and difficult to understand. However, whether we talk about the long version or the shorter, simpler version, it's still basically the same matter. So if you wish, it's enough just to study the shorter one. This is sufficient for quenching dukkha. You can take the one that begins with the I, interacts with form, with rupa, and then consciousness arises and there is contact. But this is avijja patsa, avijja sampat. This is contact with not knowing. Just like in the big version it begins with ignorance, with not knowing. Even in the short version, when there is contact, we shouldn't forget that it's contact with ignorance. And then because of this ignorance there arises vedana, ignorant vedana, craving, attachment, and dukkha, all the way to dukkha. So we can study this shorter, simpler version, and it will accomplish everything we need. And then we see that it's necessary to have sati, to be mindful at that moment when the eye interacts with form or the ear interacts with sound, so that avijja isn't allowed to come in and make it ignorant contact. And then there's wise contact, and it doesn't concoct up into dukkha. So the long version is quite difficult to understand at the beginning, but the end part is the same. And either way it's the same. We're still talking about the same fact or the same law. So it's enough for us to understand, beginning when the I and the form interact and there is consciousness, so that we know how to be mindful and wise at the moment of of eye contact, ear contact, and so on. ที่นี่ก็ยังมีความลับเกี่ยวกับเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่คือข้อที่ว่าถ้าเราปฏิบัติควบคุมปฏิจจสมุปบาทไม่ได้ไอ้ความทุกข์ได้เกิดขึ้นเสียแล้วถ้าเราปฏิบัติได้ความทุกข์ไม่เกิดเดี๋ยวนี้เราปฏิบัติไม่สำเร็จความทุกข์เกิดแล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป There's another secret of dependent origination that we need to know. Because if we don't practice correctly, being mindful of dependent origination, then dukkha arises.
when we're mindful and practice in the right way, then dukkha can't arise. But what do we do when we made a mistake, when we didn't practice right, and dukkha arises? What should we do then? พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เองตรัสต่อไปว่าความทุกข์ทำให้เกิดศรัทธาความเชื่อว่ามีสิ่งที่จะต้องดับทุกข์ได้ก็พยายามหาสิ่งนั้นแหละข้อนี้ผมรู้สึกว่าเป็นสัญชาตญาณเป็นอินสติ้งแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยพอเขามีความทุกข์ก็จะวิ่งไปหาที่มันจะหยุดความทุกข์ของเขาได้เป็นสุนัขขี้เรื่อนหรือเป็นสุนัขมีแผลโดยเหตุใดเหตุหนึ่งมันจะวิ่งไปหาแมวก็เหมือนกันเจ็บปวดขึ้นมาจะวิ่งไปหาที่แห่งหนึ่งคนที่จะช่วยอะไรก็ตามมันเชื่อว่ามันมีสิ่งที่จะช่วยหยุดความทุกข์นี้ได้ ความเชื่อนี่สำคัญมากถ้าความเชื่อนี่ไม่มีแล้วมันไม่มีการค้นขวายที่จะไปหาสิ่งดับทุกข์พระเจ้าจึงตรัสว่าความทุกข์ให้เกิดศรัทธาซึ่งเราต้องมีซึ่งเราจะต้องมีกันให้ถูกต้องหรือเต็มที่เนี่ย The Buddha further explained that when there is dukkha, there will arise sattha. Sattha means the faith or confidence that there must be something that will end dukkha. Sattha, from the experience of dukkha, then there arises confidence that there must be a way out of dukkha. To me, it seems that this is just a natural instinct. When an animal is suffering, it will run somewhere to something that it thinks will remove the suffering, such as a dog with mange or with a sore. It will run to a person or a place that it thinks can get rid of the suffering. Or a cat, when it's in pain, will run to someone, its mother or its owner, to get help. So it's very natural and instinctual to seek the end of suffering when there is pain and suffering. So due to dukkha, there arises saddha. This is something absolutely necessary for us to have this saddha, that there is a way out of dukkha, that we can find something that will get rid of dukkha. เมื่อเรามีความเจ็บไข้หรือเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วเรามีความเชื่อว่ามีหมอที่จะช่วยได้มีโรงพยาบาลที่จะช่วยได้นี่เรามีความแน่ใจเราจึงไปหาหมอหาโรงพยาบาลส่วนลูกเล็กๆถ้าลูกเล็กๆพอมีปัญหามีเจ็บปวดขึ้นมาก็แม่ช่วยได้วิ่งไปหาแม่นี่ศรัทธาตรงนี้สำคัญมากอย่าวิ่งทำให้วิ่งไปหาธรรมะสิ่งที่จะดับทุกข์ได้ศรัทธาทำให้เชื่อในสิ่งที่จะดับทุกข์ได้แล้วก็วิ่งไปหา When we're sick, we have the belief that there must be a doctor who can help us. When we're sick, we believe that there's a doctor somewhere that can help us. There's a hospital we can go to. There's medicine which can cure us. So our illness, our physical suffering, causes us to have this kind of faith. Or a child, when it's hurt, it runs to its mother out of the faith that mommy will help in some way. So this is totally natural. And therefore, when there is dukkha, we need to run to Dhamma, to run to find some Dhamma, to discover Dhamma, the thing that will eliminate, which will quench dukkha completely. เมื่อศรัทธาอย่างนี้มีอยู่
ก็ต้องได้พบกับสัตตบุรุษพบพระพุทธเจ้าหรือพบสาวกของพระพุทธเจ้าหรือสัตตบุรุษใดๆก็ตามเป็นเหตุให้พบสัตตบุรุษแล้วเราก็นั่งใกล้สัตตบุรุษแล้วก็ฟังธรรมะของสัตตบุรุษเราก็รู้ธรรมะที่จะดับทุกข์ When we have this kind of sada, when there is this correct sada, then one looks for a sattaburut. Sattaburut means a good person, but in Buddhism it means especially the Buddha or one of his disciples, especially the Arahant. So when there is true sada, one looks for a good person, someone who understands the Dhamma and can explain the Dhamma. And then one approaches the Sattaburut, or in Pali Sappurisa. One approaches the Sappurisa and sits near the Sappurisa and then listens to the Dhamma. This is what arises out of proper confidence and faith. แล้วเราก็จะเกิดพอใจเกิดปีติ Then there arises a satisfaction in the Dhamma that one has heard. This is called piti, satisfaction or contentment. จิตของเราก็จะสงบจากความกลัวเป็นปัสสัทธิ Then the mind is calmed, the mind's fear is calmed. This is called patsati or tranquility. เพราะสิ่งเหล่านี้สงบระงับไปก็เกิดความสุขทางจิตชนิดหนึ่งความสุขทางจิตชนิดหนึ่ง When those things calm down, there arises a joy, a mental kind of sukha. A certain kind of mental sukha we call joy. ความสุขชนิดนั้นทำให้เกิดสมาธิ This particular kind of sukha causes samadhi. สมาธินั้นทำให้เกิดการเห็นแจ้งเรียนไล่กับสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง And due to this samadhi, due to this right concentration, there is a realization of seeing things as they really are. One realizes the way things actually truly are in this world. เห็นสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริงก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายต่อสิ่งที่เรายึดถือ And seeing things as they really are leads to disenchantment with the objects of our attachment. Leads to disenchantment or nibbita. นิพพิทาเบื่อหน่ายในสิ่งที่เคยยึดถือก็ทำให้เกิดวิราคะคือกระจางออกแห่งความยึดถือวิราคะ Then due to this nibbita, this disenchantment with the things we used to attach to, there arises viraka, which is the fading away, the dissolving and disappearing of attachment. เมื่อมันจางเรื่อยไปมันก็หมดที่เรียกว่าวิมุตติหลุดจากสิ่งที่ยึดถือ As attachment fades away and dissolves, eventually it's finished. And when attachment is finished, this is called vimutti, liberation or emancipation. หลุดพ้นจากสิ่งที่เคยยึดถือแล้วก็เกิดความรู้ขึ้นมาชนิดหนึ่งเรียกว่าขยะญาณังความรู้ว่าความทุกข์สิ้นแล้วรู้ว่าความทุกข์สิ้นแล้ว Then when one is free, is liberated from attachment, there arises a particular kind of knowledge, the knowledge which is called kaya jnana, the knowledge of ending, that all dukkha has ended. ขยะญาณะก็ทำให้มี
สิ่งที่เรียกว่านิพพานก็ปรากฏเรื่องก็จบ And then this knowledge of ending, this kaya yana, causes one to have what we call nibbana. Then nibbana appears, nibbana manifests, and our business is over. นี่ขอสังเกตดูดีว่าต่อจากความทุกข์มันก็ยังมีอาการแห่งปฏิจจสมุปบาทอีกรูปแบบหนึ่งนำไปสู่ศรัทธาปีติปราโมทย์จนดับทุกข์ And so one ought to observe that even after dukkha there are the conditions of dependent origination. After dukkha there can still arise another set or another flow of dependent origination of sattha, piti, passaddhi, sukha, and so on. แต่พระพุทธเจ้าไม่ตรัสเรียกอาการเหล่านี้ว่าปฏิจจสมุปบาทท่านตรัสเรียกว่าอุปนิสสธรรมคือสิ่งซึ่งอาศัยปฏิจจสมุปบาทหรือจะพูดให้ชัดว่าปฏิจจสมุปบาทอีกแนวหนึ่งซึ่งอาศัยปฏิจจสมุปบาทที่เกิดทุกข์เรียกว่าสิ่งที่อาศัยปฏิจจสมุปบาทเราไม่ค่อยรู้จักกัน However, the Buddha didn't call this second one Paticca Samuppada. He called it Upanissa Dhamma, which means that which relies upon or depends upon Paticca Samuppada. So the second from Sattha onward is that which is dependent upon or relies upon dependent origination. Upanissa Dhamma. มันแปลกที่ว่าศรัทธาเกิดจากความทุกข์ความทุกข์มีมากเท่าไรศรัทธาจะมีมากเท่านั้นความทุกข์เข้มแข็งแก่กล้าเท่าไรศรัทธาที่จะพ้นทุกข์ก็จะเข้มแข็งแก่กล้าเท่านั้นขอสังเกตดูให้ดีจะจำไว้ว่าศรัทธาจะเกิดจากความทุกข์คืออยากจะพ้นทุกข์และศรัทธาเชื่อว่ามีสิ่งที่จะดับทุกข์ได้ไม่ค่อยมีศรัทธาชนิดนี้อย่ามีศรัทธาชนิดอื่น Something that's rather strange and quite interesting is that sattha, whether you translate it faith, trust, confidence, sattha comes from dukkha. The more dukkha there is, the more faith. The more dukkha, the more trust or confidence that there is a way out of dukkha. The more firm and vigorous dukkha is, then the more firm and vigorous one's faith is. And then from that faith it leads onward to piti and so forth. So having this kind of faith, or seeing dukkha, being aware of dukkha, experiencing dukkha, and then wanting to get free of dukkha, this is something absolutely necessary if there's going to be correct faith. So please examine this and this point, this fact, so that we have this correct kind of faith. Please don't waste your time on other kinds of faith or sattha. Please make sure your trust, your confidence is the kind that comes from dukkha and the true desire to be free of dukkha. เราจะประนีประนอมกับศาสนาอื่นเช่นเขาจะมีศรัทธาในพระเจ้าถ้าศรัทธาไม่ได้เห็นความทุกข์มาก่อนไม่ได้มีความทุกข์มาก่อนแล้วจะเชื่อว่าจะดับทุกข์ได้นะมันก็เป็นศรัทธาสมัครเล่นศรัทธางมงายศรัทธาเด็กๆมันต้องความทุกข์แสดงอำนาจเต็มที่มาแล้วอยากจะดับทุกข์เต็มที่จึงมีศรัทธาในสิ่งที่จะดับทุกข์เมื่อมันจึงเกิดมีศรัทธาสองแบบศรัทธางมงายกับศรัทธาแท้จริงดูเหมือนความหมายของคำว่า faith กับความหมายของคำว่า confidence มันต่างกันมากในข้อนี้
Now, in order to get along with other religions, in order to kind of reconcile with other religions, we need to understand this point carefully. For example, often people talk about faith in God. And this, we need to understand, if this faith in God exists without any understanding or experience of dukkha, then that faith is foolish. It's just a blind kind of faith. But if the faith in God is coming from the experience of dukkha, from a deepening understanding of dukkha, and then there arises a faith that God is the way to get out of dukkha, this is something we can find much more acceptable. So there are, we can kind of say, two kinds of sattva. There's the foolish, blind, credulous kind of faith that comes when people have not really experienced dukkha. And then there's the valid kind of practical confidence that comes from the experience of dukkha. So we should be careful with the words faith and confidence. They actually seem to have different meanings. One tends to be blind and foolish, where confidence is a more proper translation of saddha. ศรัทธาที่มาก่อนปัญญานี่ใช้ไม่ได้ศรัทธานี่ใช้ไม่ได้มาก่อนปัญญามันไม่รู้อะไรศรัทธาที่มาทีหลังปัญญามีปัญญาเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วศรัทธานี่ดีที่สุดมีประโยชน์ที่สุดคือศรัทธาที่มาทีหลังปัญญาขอให้เรามีศรัทธาชนิดนี้กันเถิด The sattva that comes before wisdom isn't worth very much. You can't do with this kind of blind faith that comes before there is wisdom. You can't, it's not going to help us very much. But the faith or the sattva, the confidence that comes from wisdom, this is quite valuable. When there is panya, wisdom, and understanding of Paticca Samuppada, then the faith, the sattva, the confidence that comes from that is something very valuable. So this is the kind of sattva we want. Not the blind kind, but the sattva that comes from wisdom, from seeing dependent origination for ourselves. ทีนี้เรามาพูดเรื่องประโยชน์ของความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทกันดีกว่า At this time, it would be best to talk about the benefits of Paticca Samuppada. ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ช่วยให้เรามองเห็นความที่ไม่มีตัวตนไม่มีสิ่งที่ควรเรียกว่าตัวตนหรือของตนถ้าเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วจะเห็นว่าเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทไม่มีตรงไหนที่จะเป็นตัวตนหรือเป็นของตนของมันได้นี่ปฏิจจสมุปบาทช่วยให้เรามองเห็นความไม่มีตัวตนหรือของตนFirst of all, the understanding of Paticca Samuppada will cause us to realize that there is no self. We'll see that there's nothing that can be taken as a self or as of self, of being me or mine. Seeing Paticca Samuppada, we see that there's just this flow of dependent origination going on endlessly. And in that there's nothing that can be considered a self that can be taken as I or mine. So this is the first benefit, that dependent origination will free us of self and belonging to self or things of self. ความเชื่อหรือความรู้ว่ามีตัวตนนั้นมันเป็นของศาสนาอื่น
ศาสนาอื่นนอกพุทธศาสนาแล้วก็มีอยู่ก่อนพุทธศาสนาด้วย และความรู้และความเชื่อนี้มันได้แทรกเข้ามารวมอยู่ในพุทธศาสนาโดยไม่รู้สึกตัวพุทธบริษัทก็ยังถือว่ามีตัวตนนี่มันแทรกเข้ามาจากศาสนาอื่นนั้นเราใช้ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่ขับไล่กลับออกไปขับไล่ตัวตนให้กลับออกไปจากความเชื่อที่ว่าเราจะมีขึ้นมา The belief that there is a self or a soul is a belief of other religions. This is not a Buddhist belief. It's not proper to Buddhism to believe so. But it's a belief that existed before Buddhism and continues to exist in many religions even today. And also it has insinuated itself into Buddhism. This belief in a self or a soul, you can see it in many Buddhists. The majority of Buddhists actually believe they have some kind of self or soul. And so we can use, through our study and understanding of Paticca Samuppada, we can get free of this belief that there is a self or a soul somewhere. And we can ข้อถัดไปความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่มีตัวสิ่งที่เรียกว่าผู้ the one who the one who ผู้กินผู้ได้ผู้อยากผู้ต้องการผู้ความหมายคำว่าผู้ไม่มีแก่ผู้ที่เห็นปฏิจจสมุปบาทจึงไม่มีผู้อยากผู้ได้ผู้กินผู้ยึดผู้เกิดผู้ตายผู้เกิดผู้ตายนี่ก็ไม่มีไปด้วย The next benefit is that Paticca Samuppada will cause us to see that there's no one who does things. Ordinarily we think that there's always one who does it. There's the one who, or like in English there's an act and an actor. Paticca Samuppada will enable us to cut off the There's just the act, there's eating without an eater, there's no in things. There's making but not the maker. So there's no or one who does things. There's just things are done. There's eating but there's no eater. There's living without the one who lives or the liver. There's no one who dies. There's no one who is born. Seeing dependent origination, seeing Paticca Samuppada enables us to see that there's no one who. It frees us from the one who does this, who does that, who is this or is that. ข้อต่อไปปฏิจจสมุปบาทความรู้ปฏิจจสมุปบาทช่วยให้เราสามารถอยู่ตรงกลางคือมิดเดิลพาดให้อยู่ตรงกลางไม่เอ็กซ์ตรีมโน่นหรือนี่เนี่ยช่วยอยู่ตรงกลางช่วยให้ไม่เกิดความคิดความเชื่อว่ามีหรือไม่มีพูดว่ามีก็ไม่ได้พูดว่าไม่มีก็ไม่ได้พูดว่ามีทำไมมันไหลเรื่อยล่ะพูดว่าไม่มีก็ได้มันไม่มีก็ไม่ถูกเพราะมันมีสิ่งที่ไหลเรื่อยนี่ปฏิจจสมุปบาทช่วยเราอยู่ตรงกลางระหว่างความรู้ว่ามีกับความรู้ว่าไม่มีนี่ตรงกลางอย่างนี้แล้วกลางอย่างที่ไม่ดีไม่ชั่วไม่ดีไม่ชั่วเนื้อดีเนื้อชั่วแล้วก็ไม่อันนี้หรืออันนั่นเพราะอันนั่นหรืออันนี้มันก็คือกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ไม่มีเองหรืออื่นไม่มีเองไม่มีเซลหรืออาเซอร์ไม่มีเองไม่มีอื่นมันก็อยู่ตรงกลางทุกชนิดกี่ร้อยชนิดมันก็รู้ได้เพราะมีปฏิจจสมุปบาทช่วยให้อยู่ตรงกลาง The next benefit or advantage is that Paticca Samuppada enables us to
stay in the middle, to be in the middle, or to be on the middle path. Paticca Samuppada enables us to avoid all extremes, such as the extreme of there is and the extreme of there is not. To say that things are, that they exist, is to overlook the fact that they're constantly changing and flowing. To say that they don't exist is also to ignore the fact that there's this constant flow. One can't say there is, one cannot say there is not. Paticca Samuppada allows us to be in the middle, where the way things actually are. Paticca Samuppada allows us to be in the middle, free of both good and evil. It allows us to be free of this and that. This is just a flow of dependent origination. That is just a flow of dependent origination. There's not really any this or that. There's just this flow of dependent origination. It frees us from self and other. So seeing dependent origination will free us from all these thises and that's, all these dualisms. By seeing that anything that you take to be some pair of opposites is just a flow of dependent origination. ข้อต่อไปปฏิจจสมุปบาทช่วยให้รู้ธรรมะที่ลึกซึ้งเราพูดกันทีละอย่างดีกว่าข้อแรกช่วยให้รู้อนิจจังความไหลเรื่อยความเปลี่ยนแปลงเรื่อยเนี่ยถ้าเราเห็นปฏิจจสมุปบาทจะเห็นว่าทุกสิ่งไหลเรื่อยอย่างที่พวกกรีกเรียกว่าแพนทาเรทุกสิ่งไหลเรื่อยเห็นปฏิจจสมุปบาทจะเห็นอนิจจัง The next benefits are that dependent origination will help us to see very profound dhammas. We'll mention them one by one. The first is Paticca Samuppada helps us to see anicca, to see that everything is constantly flowing, that it's all just constant flow of change. Or as the Greek philosopher Heraclitus said, pantare, all flows, everything flows in a flux. ช่วยให้เรารู้หรือเห็นสังคตังสังคตะคือมีแต่สิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมามีแต่สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาไม่มีอะไรที่ไม่ถูกปรุงแต่งจะดูอะไรแล้วก็มันจะมองเห็นว่ามันถูกปรุงแต่งขึ้นมานี่เรียกว่าช่วยให้เห็นสังคตังยกเว้นพระนิพพานอย่างเดียวทุกอย่างเป็นสังคตะเห็นได้เมื่อเห็นปฏิจจสมุปบาท And it helps us to see, to realize sankata or sankatang, the fact that everything is concocted, all things are conditioned, compounded, concocted. That's just the way things exist, with the exception only of nibbana. All things that we experience in this world are concocted. This is called sankata, or the reality of sankata, concoctedness. แล้วก็ช่วยให้เห็นวยธรรมังเสื่อมไปเรื่อยสิ้นไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อยนี่เรียกว่าวยธรรมังไม่มีสิ่งใดคงที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปเรื่อยมันก็สิ้นไปเรื่อยเห็นปฏิจจสมุปบาทช่วยเห็นวยธรรมัง Seeing dependent origination helps us to see vaya dhammang, which is that all things are deteriorating, all things are decaying. Once something arises, it will never remain the same. As soon as it arises, it begins to decay, to deteriorate, to disappear. แล้วก็ให้เห็นความรู้สึกของเราที่ว่าคลายความยึดมั่นคือวิราคะคลายความยึดมั่น
ถ้าเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วมันจะเกิดการคลายความยึดมั่นแล้วเราก็จะเห็นคลายความยึดมั่นของเราเอง Then it will help us to see the breaking up, the relaxing, the releasing of attachments, which is called virakang, the fading away of our attachments. When we see dependent origination, we begin to let go of the things we are attached to, and then we can start to realize this dissolving and breaking up of attachment. นี่ก็เห็นว่าสิ่งทั้งปวงมีการเกิดการดับการเกิดการดับการเกิดการดับเป็นธรรมดา And then we see that all things have arising and quenching as their ordinary nature. Things are ordinarily just arising and ceasing, arising and quenching. เพียงเท่านี้ก็พอแล้วมันยังมีอีกมากมายเอามาพูดให้หมดไม่ไหวเพียงเท่านี้ก็มีประโยชน์พอที่จะดับทุกข์แล้วเห็นอนิจจังสังขตังเป็นต้น This is enough for now. In fact, there are all kinds of other benefits of seeing dependent origination, but to list them all would take too long, and we don't have the time or the strength. But just these few, seeing to realize anicca, sankatang, vayatamang, virakang, like this is enough for us to successfully quench dukkha. ประโยชน์ต่อไปของการเห็นปฏิจจสมุปบาทก็คือป้องกันไม่ให้เกิดมิจฉาทิฏฐิใดๆไม่อาจจะเกิดถ้าเห็นปฏิจจสมุปบาทอยู่มิจฉาทิฏฐิ62อย่างในบาลีนั้นก็ไม่เกิดแม้แต่สัมมาทิฏฐิของชาวบ้านน่ะสัมมาทิฏฐิที่ยังมีอาสวะน่ะว่ายังมีบุญมีบาปมีดังนี้ก็ยังไม่เกิดมันจะเห็นเนื้อบุญเนื้อบาปไปเสียสัมมาทิฏฐิมีสองนะสัมมาทิฏฐิชาวบ้านมีอาสวะสัมมาทิฏฐิของพระอรหันต์ไม่มีอาสวะสัมมาทิฏฐิของชาวบ้านนี่ก็จะไม่เกิดเพราะเห็นสัมมาเพราะเห็นปฏิจจสมุปบาท The next benefit is that due to seeing Paticca Samuppada, no kind of miccha ditthi, no kind of wrong view or wrong understanding will occur. There won't be any wrong understanding. All the 62 kinds of miccha ditthi which are listed in the Pramajala Sutta, none of these can appear when we realize, when we are seeing the reality of Paticca Samuppada. Or even the samaditi of worldlings. Even this worldly samaditi cannot arise when we're seeing dependent origination. You should be aware that there are two levels or kinds of samaditi. There is the samaditi, the right view, that is still connected with the asava, the samaditi of people, of worldly samaditi. And then there's the samaditi of the arahant, the transcendent right view. When we are seeing dependent origination, there's no way that this worldly samaditi, the samaditi still connected with the asava, the eruptions, this cannot arise when we are experiencing seeing Paticca Samuppada. ประโยชน์ของการเห็นปฏิจจสมุปบาทข้อต่อไปซึ่งหน้าขันหรือจะมีอาการหน้าขันหรือหน้าหัวเราะว่าจะทำให้เกิดมีธรรมกถึกผู้แสดงธรรมที่ถูกต้องถ้าเขาไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วเขาจะแสดงธรรมผิดหมดเลยถ้าเขาเห็นปฏิจจสมุปบาทอยู่การแสดงธรรมของเขาจะถูกต้องเป็นผู้แสดงธรรมที่ดีในโลก The next benefit is kind of amusing or funny. Because seeing dependent origination causes there to be Dhamma preachers or Tammagatuk
people who can teach or preach the Dhamma. If someone is talking about Dhamma or preaching about Dhamma but doesn't see dependent origination, then their explanations and teaching will be incorrect. But while speaking, if one is aware, if one experiences Paticca Samuppada, then that preaching of Dhamma will be correct and true. So the true Dhamma speaker or preacher arises when we see, when we realize dependent origination. ประโยชน์ต่อไปก็คือทำให้เรารู้จักว่าชีวิตนี้ร่างกายนี้ชีวิตนี้เป็นของใครคือให้รู้ว่าไม่มีเจ้าของชีวิตนี้ร่างกายนี้ไม่มีเจ้าของไม่มีเจ้าของแล้วก็ไม่มีความถูกเป็นเจ้าของไม่ถูกเป็นเจ้าของไม่ทำให้ถูกเป็นเจ้าของของสิ่งใดแล้วมันก็ไม่เป็นเจ้าของของสิ่งใดถ้าเห็นปฏิจจสมุปบาทมันมีกระแสของปฏิจจสมุปบาทกำกับอยู่มันจะเป็นของใครไม่ได้มันจะเป็นของใครไม่ได้กายนี้จะเป็นของใครไม่ได้ไม่มีตัวกูไม่มีของกูมันเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท The next benefit is that we'll know who this body and mind belongs to. When we see Paticca Samuppada, we realize that it doesn't belong to anybody. This body and mind doesn't have an owner. It isn't the owner of anything. We see that when this body and mind is constantly flowing as dependent origination, we see that there's nothing that can own it, and that it itself can't own anything. So we realize that there's no owner. There's no ego that belongs to it or that's in it or that can control this life. So we see that this life has no owner. This life doesn't own anything. It's totally free of ego and mygo. ข้อสุดท้ายที่น่าขบขันที่สุดก็คือว่าการเห็นปฏิจจสมุปบาทรู้ปฏิจจสมุปบาทอย่างถูกต้องแล้วชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของผู้ใดไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทชีวิตนั่นเองมันจะกัดตัวผู้นั้นชีวิตนั่นจะกัดเจ้าของยึดถือสิ่งใดสิ่งนั้นมันกัดยึดถือสิ่งใดสิ่งนั้นมันกัดเมื่อเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วมันไม่ยึดถือสิ่งใดนั้นชีวิตนี้ก็ไม่กัดเจ้าของนี่มีค่ามีประโยชน์ที่สุดขอให้สนใจไปว่าชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของถ้าเรายังไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทชีวิตนี้เองจะกัดเจ้าของอยู่ตลอดเวลา The last and most funny benefit is that when we see Paticca Samuppada, this life cannot bite its owner. When we're ignorant of dependent origination, when we're unaware of it, then this life turns and bites its owner. When we are unable to see that life itself, the experience of life, all the things that life comes into contact with, when we don't see that it's all just dependent origination, then there arises attachment to life, attachment to the experiences and the objects, and then life bites its owner. But seeing that it's all just dependent origination, there's no owner to be bit, and life has no need to bite anything, and so life doesn't bite its owner. So be very interested in this benefit. It's the best of all, that we can live without life biting its owner if we see dependent origination. ในที่สุดพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เองว่า การเห็นปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นโสตาปัตติยังคะโสตาปัตติยังคะฟังยากหน่อยโสตาปัตติยังคะ
คือองค์ประกอบที่พร้อมที่จะเป็นโสดาบันองค์ประกอบที่มีความพร้อมที่จะเป็นโสดาบันเรียกว่าโสตาปัตติยังคะโสดาบันแปลว่าผู้ยืนจดประตูพระนิพพานยืนจดประตูพระนิพพานยังแต่จะก้าวเข้าไปเท่านั้นการเห็นปฏิจจสมุปบาททำให้เป็นโสดาบันยืนจดประตูพระนิพพานพร้อมที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานนี่ประโยชน์สูงสุดของการเห็นปฏิจจสมุปบาท The Buddha said that realizing Paticca Samuppada is Sotabati Yanka, which means the factor that is ready to be Sotapanna, or the necessary factor for being prepared to be Sotapanna. Sotapanna means standing at the threshold of Nibbana. Sotapanna means one standing right at the door or threshold of Nibbana. It's only a matter when one will step in and enter. And Paticca Samuppada is the factor that makes us ready to be Sotapanna. So it's the factor of readiness for Sotapanna-ship or hood or whatever. เรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องทั้งหมดของธรรมชาติเรื่องกฎของธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นอาศัยกันแล้วดับลงเราจะเสียเวลาพูดกันสัปดาห์นึงก็ไม่จบผมคิดว่าเดือนนึงก็ไม่จบที่จะพูดกันหมดโดยสิ้นเชิงเรื่องปฏิจจสมุปบาทแต่ว่าเท่าที่ควรรู้กันก่อนควรทราบกันก่อนจะสำเร็จประโยชน์กันก่อนก็อย่างที่พูดมานี้ขอได้โปรดสังเกตแล้วคิดนึกให้ดีเข้าใจให้ดีเห็นแจ้งให้ดีและนำไปใช้ให้สำเร็จประโยชน์ได้โดยกันจงทุกๆคน Paticca Samuppada has all of nature as its subject matter. And all laws of nature, all of the law of nature is just this dependent origination. I think if we talked about it for a week that we couldn't exhaust the subject. I think we could speak even for a month and still not finish talking about dependent origination. But what we need to know at the beginning to start is what we've been discussing so far. I think that what we've discussed so far is enough for us to take and reflect upon, to investigate, to examine in and for ourselves. So I encourage all of you to do so, to take this. We don't need to go into all the details. What we've discussed now is enough for you to investigate and examine in order to quench dukkha. ขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณในการเป็นผู้ฟังที่ดีเป็น2 ชั่วโมงแล้วคืนพูดต่อไปอีกปฏิจจสมุปบาทแห่งการปวดเมื่อยมันก็จะเกิดปฏิจจสมุปบาทแห่งความไม่พอใจมันก็จะเกิดขอยุติการบรรยาย Thank you for being good listeners. You've endured for 2 hours, and by now the dependent origination of aches and pains are beginning to arise, and maybe even the Paticca Samuppada of dissatisfaction and impatience and aversion will be occurring, so we better stop now. Thank you. That ends today's talk.